Perjuangan bafoto ka aia tajun Lembah Anai di ateh rel kereta. Samak yo. Ko rel kereta ko. Wah, wah. Wah. Video 20 detik. Video-video satangah minit. Sabanta lai kito akan maliek aia tajun Lembah Anai. Wuhu. Oh, YouTuber, lambat lah. Cik, iya. Edwin takuik. Ini adalah petualangan. Bersama Edwin Halim. Win. Wuh. Itu air terjunnya. Air terjun Lembah Anai. Woi, urang siko lalu ah.